20 de aquí. Págueme dólares. Señalar. Julio, come dólares. Adolfo. La bolsita. Con la cuchara grande. Alguien de ti. Ya enseñadas con la arquita. ¿Quién tiene $1 más de tu $1 más? Cara para acá. Dame la cuchara grande. Présteme la cuchara. Esta cuchara grande. Ese trasero formal, doble de sana. Cada cuchara va a incluir. Como tiene 12, no le va a cobrar 12, no le va a cobrar 10, no le va a cobrar 10, no le va a cobrar 10. ¿Qué va a estar cobrando 8? ¿Qué va a estar cobrando 10? Nada de 7, nada de 6. Yo le digo 5 pegadas. ¿Qué me explico la cosa? ¡Pollo! ¡Queda el cartón! ¡Coja! ¡Dale! ¿Ahí? En la playa. En el cartón. Póngale todo. Vean. Vean. Hay mucha gente. Esto no es playa. Vean. Estos son las tiendas, los bancos. Caldo de pata, caldo de gallina. Se pone con los 6. Págueme 5. El regalo, no calcio más.